I lungdam hia guai tuni? I lungdam mah tawh Topan thupha ang pia in ah, nungkal a chia ni khawng en le hang bel, inn kim phial cih dingin lah a dam lo, a dam mahmah ten ko khawng bansak khawng ci kha leu cin, kipuk dipdep mai mah tawh. Hi in ah ko bang, ko innkuan sung pan nih bekbek dam kiukiau in tua lo teng nga pen, lupna tung teka a puk dipdep hi mai ung ei maw? Hi in ko lupna lianah kei tawh a nu tawh Vungno tawh ko teng thum puk hi lian maw? Dimnu tawh Muanpi tawh hi in ah, ko omna teka om ci mai ni. Hi in lengla nangawn zong khatvei cianga a hawh, a om ciang hawh dah lel leu cin kilawhlawh leng nawngkai kici nuam phial kha ta maw? Hi in kidam het lo, kina zihziah mai ci ni. Ahi zong Topan thupha ang pia in kal khat sung bang dam lo hi mah ta le hang Topa ompihna, Topa ang makaihna tawh tuni in ah damna kingah in Topa hoihna ngah in ah, a dam lo khat le nih teng Topan thupha ang pia in tuni in laitakah hong kimusak i biak Topan minthanna ngah tawntung ta hen. I Topa hoih mahmah hi. Halleluiah. Tuni in Topa in ah leitungah eite a gum dingah hong pai Topa, eite hong tan dingah hong pai Topa, eite hong it Topa in ah tuni in ah damna hong pia i cih tak ciangin ah tua damna pen dena i nekkhawm, i hawm tawh kizui in ah ama liamma hanga i ngah damna tawh tuni in ah tate hong kaikhawm in thupha hong pia. Hih laitakah eiteng Topa in ah thupha hong pia in ama min hong pahtawisak i cih tak ciangin ah tua vala i Topa hong itna, tua vala Topa hoihna pen gen ding dang om nawn kei mah tawh. I lungdam mahmah hi cih a masa in gen nuam a ngei. Hi in tuni in ah i lungngaih khop dingin ah kong Lai Siangtho tangtelna Mate a lian 2 a neu 8, media te in ah hong ready sak leh hong suaksak hen la simkhawm leng ut hang ei. Mate a lian 2 a neu 8na maw? I mukim hia guai, i mukim leh vekpi in simkhawm dih ni ei. Khat, nih, thum. Bethlehem khua-ah a pai nadingun sawl a, tua naungek limtakin va zong unla, kei zong hong pai-in amah ka biak theih nadingin na muh khit uh ciangin kei kiangah thu hong zasak un, ci-in a vaikhak hi. I simkhiat Topa kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Hih laitakah tuni in ah hih tawh kizui in ah i lungngaih khop ding, i kikup khop dingin ah bang thulu tel leng ut ka hiam cih leh, na lungsim na khel kei leh Jesu na mu kei ding hi. Na lungsim, ka lungsim ka khel kei leh, ka khel mateng Jesu mu kei ning cih ding hi phial ing. Ngaihsun ing, bang hang hiam cih leh hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah khatvei hong repeat kik leng. Bethlehem khua a pai nadingun sawl a ci, a sawl pen kua hiam cih leh Herod kumpipa in ah mipilte kiangah, Bethlehem va pai unla, tua nong zuih uh aksi pen, tua hong zui-ah hong pai na uh ciangin ah bang le bang le kamsangte genkholhna a om phial ahih leh zong va pai unla, tua naungek pen Bethlehem ah suak ding ci na hih manun tua Bethlehem ah va paisuak phot dih vo, ci-in sawl a ci. Tua naungek limtakin va zong unla. Khatna ah, naungek limtakin va zong un cih pen den ciangin ah i lungngaih masak ding ka deih hi. Tua ciangin ah a nihna ah bang ci hiam cih leh, kei zong hong pai-in amah ka biak theih nadingin. Kei zong hong pai-in amah ka biak theih nadingin. Khatna ah naungek limtakin va zong un. Search diligently ci, mah tawh, carefully ci. Va zong un, limtakin va zong un ci ngeungau ahi ve. A nihna, kei zong ka biak theih nadingin ci. Herod in ah naungek va bia nuam ing a ci photphot. A thumna bang ci hiam cih leh, na muh khit uh ciangin kei kiangah thu hong zasak un. Hih teng thum Herod kammal tuni in ah lungngai khawm leng ut hi hang. A khatna ah Herod in ah tua naungek Jesu pen limtaka zon dingin vaikhak hi. Limtakin zong napi in ah, ahi zongin ah Herod in ah Jesu a dam sung mu cih Lai Siangtho sung kigen lo hi. Tuni in nang le kei in zong limtakin i zon na khat peuhpeuh i dam sung i muh khak loh khawng a om tam? Tu sung teng ka lungsim sungah bang kilo mahmah hiam cih leh, i nuntakna sungah sem i kisak mahmah khawngte, hanciam i kisak mahmah khawngte, nasiatakin hih zo i kisak mahmah khawngte Topa adingin a hi zo takpi mah hi hiam? A sem mah hi takpi hiam? A hih zo mah hi tam cih hih thu tawh lungngai kiteh kakkak hi. Herod in ah mipilte kiangah limtakin va zong un. Va zong un. Mu kei ni uh teh zong ci peuhmah lo, ken sel ing zong ci lo. Va zong dih un, limtakin zong unla, na zon khit uh tak ciangin ah, na zon khit uh tak ciangin ah kei kiang hong gen un, a cih theih nadingin ah limtaka zon ding vaikhak hi. Nungzuite, tuucingte a kuamah ciat in ah tua Jesu pen hong suak ding a kicici pen, a kigenkhol pen, kamsangte zong genkholhkholh kim lai, tua lai mun lian a suak inteh ci-in ah kuaman zong zong biangbuang khol lo. Kuaman zong ngaihsun biangbuang khol lo. Ahi hangin ah nisuahna lampang panin ah mipilte hong pai-in ah tua naungek hong zong ta dihdih uh hi. Herod kiang hong tun biangbuang tak ciangin ah limtaka zon ding kivaikhak a, limtakin kizong takpi hi. Ahi zongin ah a kizon hangin ah hih laitakah bang hangin Herod in a sih dong mu lo hiam cih leh, dena i gen khatna ah limtakin kizong napi-in Herod lungsim maan lo ahih manin Jesu mu lo hi. Herod in biaknopna takpi tawh, muhnopna takpi tawh, zahtakna takpi, itna takpi tawh zong kha lo ahih manin mu kha lo hi. Tuni-in ah BC kum 4 lai pekah hong suak hi. Tua Jesu kum 2000 val khin tham hi. Tuni ciang dong zong hi hang, sanggam u le nau. Zong hi hang. Nang le kei in zong hi hang. Biakinn ah zong hang, thungetna zong hang, khualzin sukzin to in gospel pai hang, zon cih tak mah in zong hi hang. I mu takpi hiam? I mu takpi hiam? Herod in mu lo ahih manin daihna ngah loin naupang kum 2 nuaisiah kithah lawh mikmek lai zang hi. Na zon Jesu na muh kei leh na sungah daihna om lo ding hi, ka sung daihna om lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin i zonzon tua Jesu, tua naungek pen i sungah a suah kei leh dai lo ding ahih manin tunin Herod i bang khai hiam? A heheh a thang paipai kei, a lungsoso sa, lungsim tai thei lo, maitai thei lo, daihna om thei ngiat lo in ah biakinn sung khawng i tung pong mawk hiam? Herod pen a mi min hi lo in ah, a za min ahih mah bangin ah, Herod pen Lai Siangtho sungah Herod cih bekbek pen ama i dynasty, ama i kumpi, ama ukpi pen hong kizom suak in ah, Herod cih bekbek a kilo pen mi guk om hi. Telsiam bo. Nasi peuhmah lai ka cih in ah kidik thutthut ding hi ngei. Nuam mel lo i ci maw. Hin Herod a kici bekbek pen mi guk na om in ah, hih laitakah Herod a masa penpen, ama dynasty hong kipatna pen kua hiam cih leh, hih laitakah Antipater a kici, Antipater panin ah Herod dynasty hong kipan in ah, tua amah hong sih khit tak ciangin hih Herod pen a diakdiakin ah amau pen kahbia mi hi in ah, Judaism, Israel mite a ngah nop manin ah Judah biakna ah a ki-ap mi hi mawkmawk uh e amau pen. Bang hang hiam cih leh hih laitakah Judahte ngah zo kei leh Judahte gei panin ah phiangsia i cihcih tax ngah lo ding ahih manin ah, Judahte a ngah theih dingin ah Judah biakna a um maimai Antipater hi in ah, tua kumpi panin ah Herod dynasty hong kipan in ah, tua i a zom ahi a tapa Herod the Great a kicipa pen BC 37 panin ah BC 4 kikawmkal hih Herod the Great a kicipa in hong uk sung tengin ah Jesu hong suak citciat hi. Hih pa pen in ah tu laitakah Herod Temple a kicici Israel mite adingin ah kumpi Solomon khit tak ciangin ah biakinn nasia takin ah a hoih mahmah a kilam, Jesu in tua biakinn a siansuah ziahziah pen hih Herod the Great i lam hi in ah, hih biakinn pen a minthang mahmah hi. Bang hangah biakinn pi hong lam hiam cih leh, den a kong gen, amah in ah Israel mite maipha a ngah nadingin building project lianpipi hong nei in ah, Israel mite tua tawh aman hong kai in ah, sehsuah tampipi, tax tampipi a nek theih in ah Israel mite a zolbawlna tawh building lianpi a lamsak hi lel mawk hi. A upna hanga lam hi lo hi. A pianthakna hanga lam hi lo in ah, Israel mite tungah tax tampi a nek nop manin ah a lam ahih manin ah, um lo lua, piangthak lo lua kisa in ah, hih Herod the Great a masa pen Jesu i hong suah sung la kumpipa pen Jesu a zongsak ciatciat pa hi in ah, a maidam sung tengin ah mu lo hi. Hong mu lo in ah, ahi zongin ah, ama sih khit tak ciangin ah kua in ah hong luah hiam cih leh Herod Archelaus a kicipa. Hih Archelaus pen ah BC kum 4 panin ah AD kum 6 kikawmkal hun tomno khat sung a man hong uk kha in ah, ama uk hun sung tengin ah bang hiam cih leh, a pa i gamphel langkhat, Herod i gamphel langkhat amah in ah luah kha ahih manin ah, tua hun sung tengin ah a diakdiakin ah Jesu pen Egypt ah gal hong tai sung teng tawh amah kituak citciat ahi ve, hih pa pen. Archelaus uk hun sung teng ahi ve. Bang hang hiam cih leh, amah in a pa i ukna gam a luah tak ciangin ah Bethlehem khawng pen ama i ne mi hong suak mawk ahih ciangin ah, a pa Herod the Great pen a Jesu zongzong pa pen a man tel ahih ciangin ah, tua tawh Jesu pen Bethlehem ah om suak ding cih pen longchong lo. Ahih manin ah Archelaus in a uk suk tak ciangin ah bang le bang le ci-in ah Jesu pen Nazareth hong tai mawk ahi ve. Hong ciah toh ciangin zong bang hiam cih leh, hih kumpi dynasty bei nai lo ahih manin ah, amah pen kithat kha ding ahih manin ah, amah Egypt ah va tai ahih manin tua kawmkal hong ciah tak ciangin Nazareth hong tung kik a, Nazareth khuami Jesu ci a kisapna hang tua hong suak bilbel. I cihnopna hih laitakah kumpi a pa gilo lua kisa in ah naupang kum 2te nuaisiah that in ah zon cihtakah a zon Jesu pen mu lo. Ahi hangin ah a tapa Archelaus hong khan tak ciangin ah Jesu it maw, it tuan lo. Mu leh that veve ding ahih manin ah, tua khu in ah Jesu hong ciah kik tak ciangin ah Bethlehem ah ciah kik ngam lo in ah Nazareth hong tunna tua hang na hi. Bang hang hiam cih leh kumpi gina lo in ah, a zon dan man lo in ah, a lungsim uh a pa tau in kikhel lo ahih manin tua Jesu mu thei lo uh hi amau. Ka gen nop ah tuni in ah i lungsim, i ngaihsutna i khel kei leh Jesu bangzah takin zongzon mu lo ding hi hang. Limtakin va zong un. Kei zong bia nuam ing ci. Herod in Jesu bia kha man lo hi. Herod in Jesu a zon hang mu kha man loin bia kha man lo hi. Tunin sanggamte, i zonzon Jesu pen na muh kei a na biak khak man kei leh tunin a hun om lai hi. Halleluiah. Hun om lai hi. I hun neih khempeuh tawh Jesu in bang ci? Hong kalh pen na neihsa tawh hong bia in ci kei. Na pilna tawh hong bia in ci kei. Na hatna tawh hong bia in ci kei. Bang ci? Na lungsim tawh kei hong bia in ci. Halleluiah. Na lungsim tawh kei hong bia in ci ziau hi. I lungsim i piak nak leh Herod in a lungsim pia lopi in ah muhdahna tawh zong ahih manin a dam sung mu kha lo hi. Archelaus in ah muhdahna tawh Jesu pen na pang ahih manin ah bia kha beek lo hi. Amaute dam sungin ah Jesu kilak lo. A thumna Herod kua hiam cih leh Herod Antipas hi. Hih Herod Antipas pen Jesu sih hun liana a ukpa hi-in ah BC kum 4 panin ah AD 39 ciang kikawmkal aman uk in ah, ama uk hun sung tengin ah Galilee kuam sung khempeuh ama i tax lakna ahih manin ah, hih hun sung tengin ah amah in ah kumpi sem in ah, tua hun sung tengin ah ama i khut nuai-ah Jesu hong kiman a, Pilate i mai-ah Jesu kiuankhansak in, kumpi Herod hangin ah governor pen Pilate ahih manin, tua lai-ah amah thukhen nading aman pia in, ama i khut sungah Jesu in gimna hong tuak dihdih lai zang hi. Ahi zongin ah Jesu pen zahzah amau um zo lo ahih manin ah, aman zongzong Jesu pen hong bia kha tuan lo hi. Bangzah takin amah ukna lianin, bangzah takin minthang mah taleh, Jesu pen kumpi in sang zo lo, gupna ngah tuan lo ding. Bangzah takin a sang pen kumpi ahi hangin ah, Topa mai-ah kun kha lo ahih manin ah, aman thukhenna thuak veve ding hi. A pu Herod the Great a zonsak tua Jesu ama khantak ciangin ah ama khut sungah kiman hong suak hi. Tunin sanggamte, i nuntakna sungah kumpi lian mahmah Herod in ah limtakin va zong un. Kei zong bia nuam ing. Na muh leh maw, hong zasak un maw? Lungsim puak man lo ahih manin ah mipilte in zasak cih thanin ah lamdang tawnin ciah uh hi, ci mawk ahi ve. Tuni in ah Pasian bia dingin na lungsim a sian kei leh nang tungah kuamah in Jesu i gupna thuhoihte hong gen lo kha ding hi, sanggam. Lungdamna thu nang tungah hong kigen lo kha ding ahi ve. I lungsim a man kei leh, i ngaihsutna a man kei leh, na pomzia ka pomzia a man kei leh thuhoih kuaman hong hawm lo kha ding hi. Kuaman thupha i inn sung hong tun lo kha ding ahi ve. I inn sungah thupha hong kitut theih nadingin, i inn sungah thuhoih hong kitut theih nadingin i lungsim a man kul hi. Halleluiah. Halleluiah. I inn sungah thupha hong khawl theih nading, ei mahmah tungah thupha hong khawl theih nadingin, thupha hong tualbial theih nadingin ah en zong tua thuhoihte i welcome kul hi. Tua ahih manin ah Herod kumpipa in ah kei zong ka biak theih nadingin tua thu kei tungah hong tun un maw a cih tak ciangin ah thauhlanzi lungsim hi. Hih laitakah spies, thukansimte i lungsim ahi ve. Ka muh ninin go ding a ci ta ciang ahi ve. Bang hang hiam cih leh hih Herod kumpipa in ah Israel mite sung pan kumpi khat hong khang kha leh ka tokhom hong kisuan ding ahih ciangin ah ci-in ah dah cihtakin dah hi ci mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh amah i a nek ei tax pen ne kha nawn lo ding, a za kisuan ding cih lau ahih manin ah kumpi a khang ding dah mahmah ahih manin ah tua hangin ah Galilee kuam, Israel gam kuam, Roma gam sung tengah tua kuamah a suak naungek kum 2 nuaisiah that hi ci mawk ahi ve. A dah luatna hang ahi ve. A kumpi a za a tan khak ding a lau luat ma hang ahi ve. Position deih lua. Kei bek a lian pen hi leng, kei bek in thu nei leng, kei bek tua ci leng, kei bek zing vaihawmna hi leh cih lungsim a om manin ah amah in thuneihna a letnop man hangin ah naungek kum 2 nuaisiah in sih lawh mikmek lai zang hi. Dahna le lungzuatna khuangaihna tampi tak kituak lo. Hih pen bang hiam cih leh ngaihsun leh i lungsim puak a man lohna cihna hi maw? Lungsim puak na man mahmah leh aw limtakin ah va pai unla tua naungek pen koi lai suak hiam cih pen kei zong thei ning in, kei zong bia ning ei, ahih kei leh note tawh paikhawm in ken zong va bia ning, ken zong no tawh paikhawm pah ni bia nuam ing ci hi leh a lungsim man leh Pasian in musak ngel ding ahi ve. Pasian in lak ding ahi ve. A suahna mun Topan pia ding ahi ve. A lungsim a man loh manin ah Topan lak lo hi. A lina Herod i cih pen Herod Philips hi in ah, hih Herod Philips pen a lungsim a hoih lo kan mi khat hi. A diakdiakin ah ama i a pano ci mai ni, a nuno ci mai ni, hih laitakah Herodian i a tanu Salome, tua tawh a kiteng hi cih ciat ahi ve, pa pen maw. Hi in ah Agrippa, hih Philip pen ama ukna pen gilo mahmah ci lel ni, gilo mahmah zong mawh mahmah, sia mahmah hi in ah, ama zong pen AD sawt a uk kha man lo mah suakin ci, ama zong pen BC 4 panin ah AD 34 kuam sung hi in ah sawt uk kha man lo khat hi in ah. Tua ciangin ah a ngana Herod pen kua hiam cih leh Herod Agrippa hi in ah, hih hun sung tengin ah bangteng piang hiam cih leh, hi in ah Herod the Great i uk hun sung tengin ah Jesu suak, Herod Antipas uk hun sung tengin ah Johan ngawng kitan, a nihna pa maw. Tua ciang a thumna Herod Antipas uk hun sung tengin ah bang hiam cih leh, Herod Philip uk hun sung teng bang piang hiam cih leh, innsung buaina ci lel ni in ah, aman ah Herodian i tanu Salome hong tenpih ciangin ah ukna aana pen amau sung tengah hong buai ci lel ni. Tua ciangin ah a lina Herod Philip leuleu tak ciangin ah hih laitakah Johan, tuiphum Johan a ngawng a tansak pa ci ni. Tua ciangin ah ngana Herod Agrippa 1 ah bang piang hiam cih leh, a diakdiakin ah amah gilo lua ahih manin ah amah pen amah le amah kisuam lum in ah a luang pen mi vui lohpi a thani nek tawh bei ci lel ni. Tua khit tak ciangin ah a gukna Agrippa 2 leuleu tak ciangin ah Paul uh kianga hun tomno khat sungin hong piangthaksak zo ding na hi hiam a ci pai sese ve maw. Hi in ah hih Herod guk hun sung tengin ah thu tampi hong piang, dynasty pen Herod Agrippa nihna ciang tawh amau Herod dynasty hong bei ci lel ni maw, hong bei. Hi in hih ka gen nopin bang hiam hi deuhdeuh hiam cih leh, Herod te i dynasty amau ukpi hun sung teng pen ah leitungah a piang thulian tampi tak hong piang ahi ve. A minthang, leitung kikhelna minthang mahmah tampi tak hong piang e. Ahi zongin ah amaute a lungsim uh man lo lua ahih manin ah khat bekbek in Jesu thei kha lo mawk uh ahi ve. Khat bekbek in Jesu gumpa tanpa sang lo. Jesu ahi Pasian langpan, tapidaw langpanna a khan mahmah sung teng amau hong sem mawk uh ahi ve. Paul uh nungzuite sungah pha lo, ahi hangin ah Jesu a tuamsap vilvel Paul uh pen hih laitakah Herod Agrippa 2, Herod Agrippa nihna pa i uk hun sung tenga Paul uh pen kiman in ah bangci, Paul in lungdamna thu a gen leh lawmpa in zadah lua kisa bangci, hih hun tomno khat sungin ah a piangthaksak zo dingin kingaihsun kha ni hiam ci lian ahi ve. Ahi hangin ah tua bek lian tawh hi in ah Paul uh tawh kimu kha nawn lo. Ahi hang Paul uh thong sungah khum a sihna a thuaksak pa pen hih pa mah hong suak maw, hih pa mah hong suak. Hih nuntakna sungah bang gen nuam ka hiam cih leh, bangbang i ci tei ta zongin ah i lungsim hong man kei leh, bangzah takin minthangin pil veva ta leh, hau ta lehang Jesu mu ngei lo ding hi mawk hi ve. Herod te pen a bawngin ci mai ni, khang guk kizomin ci mai ni. Dynasty hong kizom suak, khang guk kizomin ah kumpi a sep uh hangin ah, bang hangin Jesu mu kha lo hiam cih tak ciangin ah lungsim man lo lua. Hazatna, huatna, enna, thangpaihna, muhdahna tawh kidim lua uh ahih manin ah, limtakin va zong un maw a cih hangin mu kha suai lo. Na muh tak ciangin ah kei zong va bia ning, a zuau pipi, a kampi bek ahih man bia kha lo. Hong gen kik un maw, kuaman gen kik lo, bang hang? A lungsim man lo ahih manin ah vantung mite in ah mipilte kiangah bangci, zanin ho in ah lamdang tawnin na ciah ding uh hi, ci liang mawk hi. Vantung mite nangawn in tua Herod lipkhap. Ngaihsun dih ni. Pasian i lipkhap khawng lauhuai peuhmah hi ei guai. Vantung mite lipkhap khawng lauhuai mahmah hi ve. Nang tungah thu hong kigen ngei lo ding mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh a kilipkhap mite kiangah thuhoih thupha kuaman tun ngei lo mawk ahi ve. Kei zong nong lipkhap khak uh leh thu hong tun lo ding nei ve vua. Bang hang? Thuman zong gen lo ding, thusia zong gen lo ding. Herod pen Pasian cihte lah vantung mite lipkhap ahih manin ah thupha puak ding nangawn ut lo. Thupha kipuaksak lo, thupha kitun lo. Tunin i tapidaw nuntakna sungah Jesu hong suak, leitung lungdam Topa hong pai, kumpi za ngah dingin. Leitung lungdam Topa hong pai. La a sa i ve. Leitung lungdam huai mahmah. Ahi zongin ah leitung in tua Jesu pen lungdam takin na dawn lo ahih manin ah leitungah Jesu in bang ci, kei pen note kikawmkalah daihna hong pia ding hong pai ka hi kei a, note innkuan sungah note kawmkalah namsau khah dingah hong pai hing ci mawk ahi. Welcome lo. Leitung in limtakin kidawn lo ahih manin, leitungah a kidawn lohna hangin namsau a khah dingin hong pai ing ci. Tunin tapidaw i lungdam bawl, tunin December kha 25 pen a taktakin ah lungdam pawi hun hi lo hi. Ama zati zong hi lo hi. December kha pen a vot mahmah hun hi in ah, Arab gam sungah gamlakah tuute December khan kicing ngei lo. Tuucingte in ah tuute gam sungah cing zo lo. Vot cih taka vot kuamah om zo lo. Ahi zongin ah hih December kha 25 pen Roma Empire sungah Roma-te in ni pasian a kibiak a khauh pai mahmah ni. December 21 pan 23 kikawmkal, 25 pen a khauh mahmah ni ci lel ni. Tua hun sungah Roma-te i ni pasian a kibiak ziahziah ni hi in ah, ahi zongin ah hih pen bang tawh hong ki-trace hiam cih leh, bang le bang le ei Khristiante in ah milim pasian, ni pasian, kha pasian bia nawn lo ahih manin ah hih Roma Empire sungah ni pasian biakna pen trace in ah, hih ni in ah i Pasian deihtakin bia lehang hih ni pasian biakna hong bei ding hi cih tawh a thu a kikhek ahi ve. A thu a kikhek hi in ah tua ni a Jesu suak ci hi lo. Hih pen calendar tampi tak tawh, theologian tampi tak in ah, hoih hi, hi kei deuh ve aw cih cih napi in ah a kizui toto. Ahi hang en ni bia lo i hih man ei a ding senpi. Halleluiah. Eite ni bia hi lo, hun bia hi lo, kum bia hi lo i cih ei a ding senpi lel. Bang ni bang ni ni bia zong a, Jesu in leitungah mihingte a tan ding hong pai hi cih i phawk nadinga i suahsak hi lel in mah tawh. A ni lian pen a Pasian suah ni thei lehang zong vaisah peuhmah ding a ci maw. Pasian in a suah ni nei lo. Pasian in suah kha nei lo. Amah pen Alpha and Omega ahi ve. A kipatna le a tawpna hi in ah ama suah ni suah kha cih bang om lo. Ahi hangin ah December 25 ni pen Roma Empire sungah ni pasian a kilim biak mahmah ni pen a ki-trace na hi lel mah tawh. Ahi na, tua ni bei hen la, tua ni in ah December kha in ah Jesu suak hen, leitung lungdam Topa hong pai cih la sa leng hoih inteh cih tawh limtaka lungdam bawl a kibawlna hi. Tua ahih manin ah a ni a khate bia hi leng tuni i biak nading December kha Jesu i biak nading hang om peuhmah lo. Ama suah kha hi lo. Ahi hangin ah bang kha in kilamen hiam cih leh March kha pan April kha hiam cih khat pen kilamen. Bang hang hiam cih leh tua hun sung teng pen gam sungah tuucingte in tuute khai in ah gam sungah giahbuk pha lo in ah tuucingte a giah hilhel hun sung hi ci hi ve maw. Tua hun sung lian le vantung mite in tuucingte kiangah thakhat thu in ah la a sak uh tua tawh kituak penpen hi. Mah tawh tuucingte zan in ah amau giahbuk tawh gam sungah tuucin tawh kituak pen hi. December kha tawh kituak lo. Ahi zong tuni in ah ka gen nop in bang hiam cih leh i lungsim a man nak le a ni a kha tawh buai lo, i zon dan buai lo ding hi ziau veu guai. Halleluiah. I zon dan tawh buai lo, i up dan tawh buai lo, i biaknop dan tawh buai lo hih manin tuni-in ah ei a dingin na khempeuh senpi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah bang le bang le, khatna ah na lungsim na khel nak leh limtakin Jesu na zong dinga na mu ding hi. Halleluiah. I lungsim puak i khel nak leh kei zong pai-in bia ning cih kici kul lo-in ah amah a bia khinsa in ah a mai a kun dingin ah Topa in hong kal khin ta hi. Halleluiah. Ka ta, na lungsim hong pia in, Topa in hong ci khin ta. Va pai in cihcih kul nawn lo. Hih lai munah Topa om, bia pah ding hi hang. Tua ciang i lungsim puak a man nak leh bang ci? Hong gen kik un cihcih kul nawn lo. Nang Jesu aw za ding hi ta. Halleluiah. Ken Jesu aw za ding hi ta. Tua beh i lungsim puak i mansak nak leh sanggamte, i ngaihsutna khempeuh i Topa in hong luah bek tham lo-in ah, i ngaihsutna khempeuh amah hong ten tak ciangin ah, i lungsim amah hong suah tak ciangin ah, daihna, nopna, lungdamna cihte in hong zui pan ding na hi hi. Daihna nopna te in ah hong zuih theih kei leh peace i cihcih. Nidangin zong thugentehna in ka gen khitsa. Hih Papua New Guinea ah Irian Jaya a kici te i gam sung tenga thupiang missionary te va kuan in ah, amau pen Peace Child cih khat laibu a kigelh om ding ahi ve. Hin tua Peace Child a kici pen, kilemna naungek maw? Kilemna naungek a kici khat missionary te i a gelh hi in ah. Tua Peace Child tawh kisai in ah, tua Irian Jaya ah missionary te va kuan in ah, tua kum tampi tak lungdamna thu a kigen hanga, lungdamna thu pen thi zo thei ngiat lo. Amau bang hiam cih leh Zomite mahmah tawh kibang. Beh khat le beh khat, khua khat le khua khat, amau gal le sa kiman in, gal lu kila in, a ngawng a kitan ngiatngiatte. Tua ciang amau pen bang hiam cih leh amau pen tuikulh tunga tengte man amau bang ci, gal lu lakna minthang lua mahmah hi cia, amau leilak a buk tawh inn tawh teng ngam lo in ah, singsangpi dawn amau teng uh ahi ve. Hih Papua New Guinea a om mite pen amau hih beh namte bang ahih leh inn, singkung sangpipi dawn a buk lam uh in, tua a innkuan, a innkuan, a bawng, a bawng a amah teng uh ahi ve. Tua pen galte in ah a singkung a phuk kei ngal leh galte in zankal thu a gal lu va la man ding ci om lo. Ahi ciang galvilna dia nuam mahmah ding a, amau tua ah innsang, singdawn sang a teng uh in, tua tawh a om. Tua pen missionary te in ah, a bang hanga lungdamna thu kigen thei lo hiam? Gente amau pen hero thupi sa uh ahih cianga, galhang cih pen amau dia thupi ngiat. Jesu pen a galte in that cih pen amau dia maina lua hi ci hi ve. Galte thah pen hero hi lo hi ci ngiat maw? Tua ahih cianga bang ci, amau zaknop pen Judah siaka zong in ah, a boss pa, a Herod pen lehhek hi cih pen thupi sa lua hi ci mawk ahi ve. Tua Judah siaka zong kawm hiam biak ding hi ci lian hi ci. Bang hang? Hero hi ci amau a dinga. A makaipa heh lehhek zo, galte laka zuak zo, galte a dinga a makaipa sa mah pen nasia zaw. Peter cihte khawng, Jesu nial giap cihte pawl thupi lua amau a dinga ci mawk ahi ve. Hero taktak hi ci. Bang hang hiam cih leh, a Jesu pen a galte khut sungah kipia, a hiang a Jesu a zuak zo pa pen thupi zaw kan lai, biak ding hi ci lian, lungdamna thu kigen thei lo. Ahi zah tawptawpna bang hiam cih leh, missionary ten bang gen hiam cih, bang mukhia hiam cih, aw, hih pen ci. Amau pen khua khat le khua khat a kilem nading uh a, hih laitakah ngengchen a lak nading uh a, peace agreement a bawl theih, a bawl theih nading bang kibawl uh hiam cih leh, gentehna in ah, ei Tulsa khua le Ainola, hih i Tulsa gei-a Ainola khuate bang gal kido. Gal kisim, kisim, kisim in a tawpna ciangah bang le bang le kilemna i bawl kei le piang ken ci ei a cih tak ciangah, Ainola te in ah amau i khuasung pana naungek khat, naungek pasal khat, amau i tua naungek sung pan zong a bawng sung pan a siampi nam phadeuh, a galhang nam sung pana naungek khat hi ding. Tulsate in zong tua bangmah in ah naungek khat amau bawng a galhangte sung pan naungek hi ding. Tua gel pen amau hih laitak a kikhek tuahna bawl uh hi ci mawk ahi ve. Kikhek tuahna bawl. Tua kikhek tuahna bawl tak ciang a, tua a naungek a kisan lian tuak uh tak ciang a, gal om nawn lo hi cih ci ngiat thei panin, tua a tangval dong a sih kei ngal leh a sih khaksak uh leh gal kisim kik lian ding. A sih ma ciangsiah gal om nawn lo ding ci-a tua kihingtang khekna peace trial kibawl hi ci mawk ahi ve. Tua pen missionary in hong muhkhiat lian tak ciang a, idea hong pau lian bang hiam cih leh, hih hi lian ei i gen ding. Judah siaka zo ci leng la, a Jesu sang thupi zaw, bang hang hiam cih leh a Topa le hek in ah, ama Topa sangin ah minthang zaw hi. Tua kan biak dia dang om nawn kei. Na Jesu cih uh pen bel galte khut sunga si lawmlawm biak tak kei. A tawpna ciangin ah hih tawh bang mukhia uh hiam cih leh, aw ci-in ah, amau i method bang hong zang hiam cih leh, tuate lakah tuni-in note in na zat uh ahi hih peace trial, naupang beh khat le beh khat na kikhek mah bangun, Pasian in ah mihingte le amah kilem theih nadingin a Tapa Jesu hong zangin ah, leitungah tua Jesu pen ei a dingin i kilem nadingin ah hong pia hi. Tua pen peace trial hi a cih tak lian ciangin ah pau lian uh hi ci mawk ahi. Oi, tua hi ei i theih nop. A Jesu tua i tak biaktak pan ahi ve le, amah hero ahi ve le. Tua ahih manin ah tua Jesu pen Pasian in a neihsun Tapa, galhangpa ei ta, Pasian a kicipa pen galhang hi in ah, tua i Tapa, tua Jesu pen tuni-a ei a dinga i kikhek Tapa hi mawk lo maw? Eite lakah tua hangin tuni-in daihna om theihna, tua Tapa Jesu hong kipia hi mawk ve leh, cihna panin ah lungdamna thu kigen thei pan hi ci hi ve. Tua hangin ah Papua New Guinea ah bang ci, lungdamna thu kigen thei in piangthak in missionary tampi tak a san hi teh amau pen. Missionary tampi tak amau pen hing mat in ah go ngiatngiat, sa nek ngiatngiatte uh ahi ve. Tuate lakah lungdamna thu a kigen theihna hang bang hiam cih leh, tuni in ah daihna, Pasian kilemna kumpi tua Jesu hang ahi ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah i zonzon, i ngaihsutsut, i lungsim sungah i koihkoih, Herod kumpipa in ah a lungsim khek lo in ah, lungsim takpi tawh va zong vua uh a ciang a lungsim khek lo ahih manin mu lo a, kei zong bia ning a ciang lungsim khek lo ahih manin ah bia thei lo a, hong gen kik un a ciangin ah a lungsim khek lo ahih manin ah kuamah in a gen kik loh bang loin tuni in ah eite lungsim sungah Topa ei a dingin ah kilemna naungek hong suakpa Jesu pen i neih nak leh, na lungsim ka lungsim a man nak leh bang ci, limtakin va zong un hi nawn lo in ah, limtakin i zong ding hi. Halleluiah. Limtakin i zong ding a, i mu ding a, tua hangin ah amah eite in va bia bek tham lo in ah, amah tawh eite Emmanuel ahih manin i kipawlkhawm thei ding a, tua bek tham lo in ah amah pen mite kiang hong gen un cihcih kul nawn lo in ah, Kha Siangtho in eite sungah hong hopih ding a, tua naungek ei sungah hong teng ding a, tuni in ah amah tawh bang ci, mangkhawm, luahkhawm, nuamsakhawm ding manin ah, tuni in hong suak naungek pen i lungsim ah suaksak in ah, i ngaihsutna luahsak in ah, i pumpi uksak lehang, tuni in ei a dingin daihna kumpi hong suak ding a, kilemna kumpi hong suak ding a, i nuntakna, i ngaihsutna, i lungsim sungah tua in nopsakna kumpi in hong luah ding hi cih i genna sunsun Topa in thupha hong piaksak hen la, a za ngai mi khempeuh adingin Topa in ah daihna, kilemna, nopsakna Topa in hong tangsak ngiat ta hen. Praise and worship teng kahto in ah phatna la sa in, tua khit tak ciangin ah siapa thupha piakna tawh tuni hunte a mansak hi ni.